Chapitre 36. Le gaillard d'arrière. Entre Achab puis tous. Peu de temps après l'affaire de la pipe, Achab monta à son habitude, tôt après le petit déjeuner, de la cabine au pont. C'est là que la plupart des capitaines marins font d'ordinaire leur promenade matinale, comme les gentilshommes campagnards font quelques pas dans leur jardin après cette première collation. Bientôt on entendit son pas d'ivoire régulier aller et venir, tandis qu'il faisait sa tournée coutumière sur des planches si longuement martelées par sa marche qu'elles étaient partout creusées, comme les pierres d'âge géologique, par sa marque particulière. Et si vous aviez regardé intensément son front sillonné et ravagé, vous y eussiez découvert les traces de pas plus étranges encore laissées par une pensée obsédante, toujours en marche et sans sommeil. Ce jour-là, ses empreintes paraissaient plus profondes, comme si son pas nerveux eût été plus appuyé. Et Achab était si hanté par sa pensée qu'à chaque tour monotone qu'il accomplissait, tantôt au grand mât, tantôt à l'habitacle, vous auriez presque pu voir son idée fixe tourner avec lui, arpenter son âme comme il arpentait le pont, le possédant si absolument que tous ses mouvements visibles semblaient être le moule de sa réflexion. « Le voyez-vous, Flasque » murmura Stubb, « le poussin qu'il porte en lui frappe à la coquille. Il ne va pas tarder à sortir. » Les heures passèrent. Tantôt, Achab s'enfermait dans la cabine, tantôt il mesurait le pont avec la même apparence de viser un but avec une ardeur fanatique. Le jour tirait à sa fin. Soudain, il s'arrêta près de la lisse, fixa son pied d'ivoire dans le trou de tarière, s'accrocha d'une main à un haubon et ordonna à Starbuck de rassembler tout le monde à l'arrière. « Sire !» s'écria le second surpris par un ordre rarement ou jamais donné à bord sauf dans des circonstances exceptionnelles. « Tout le monde à l'arrière !» répéta Achab. « En bas, les hommes de vigie !» Lorsque tout l'équipage fut réuni, contemplant Achab avec un mélange de curiosité et de crainte, tant il ressemblait à un horizon menaçant, prometteur d'une proche tempête, celui-ci, après avoir jeté un rapide coup d'œil par-dessus les pavois, puis transpercé les hommes du regard, recommença lourdement sa ronde sur le pont, comme s'il n'y avait âme qui vive auprès de lui. La tête penchée, le chapeau rabattu à demi, il continua d'aller et de venir, indifférent au chuchotement étonné des hommes, jusqu'à ce que Stubb murmura avec précaution à Flasque qu'Achab les avait sans doute convoqués pour assister à une prouesse pédestre. Mais cela ne dura pas longtemps. Achab s'arrêta brutalement et s'écria : « Homme, que faites-vous lorsque vous voyez une baleine ? » ?»« Nous donnons de la voix, fut la réponse spontanée, une vingtaine de voix faisant chorus. Bien. Et l'intonation d'Achab trahissait un farouche accord avec l'entrain joyeux qui magnétisait les hommes à cette question inattendue. « Et que faites-vous ensuite, homme ? » ?»« On met à la mer et hardit après elle. »« Et quelle est votre devise quand vous la poursuivez ? » ?»« Morte la baleine et où périsse la pirogue. » À chaque cri, l'attitude du vieil homme croissait en approbation maniaque, en joie cruelle, tant et si bien que les marins commencèrent à s'entre-regarder interrogativement, se demandant avec ébahissement si c'étaient bien eux qui s'étaient pareillement laissés exciter par des questions si inutiles, semblait-il. Tous pourtant redevinrent attentifs lorsque Achab, venant à pivoter dans la tarière, une main haut levée, crispée sur un haubin, presque convulsivement serré, commença à les haranguer. « Vous tous, les guetteurs, m'avez, plus d'une fois, entendu donner des ordres au sujet d'une baleine blanche. Regardez bien. Vous voyez ce doublon ? » Et il éleva dans le soleil une large pièce d'or. « Il vaut $16, les gars, vous le voyez bien. Monsieur Starbuck, passez-moi la masse, là-bas. » Tandis que le second allait quérir le marteau, Achab, sans mot dire, frottait lentement la pièce d'or sur les pans de sa vareuse, comme pour en aviver l'éclat, en fredonnant à voix basse un air sans parole, dont le son si étouffé, si indistinct semblait être le bourdonnement des rouages de sa vie intérieure. Prenant le marteau des mains de Starbuck,
Il marcha sur le grand mât, le marteau levé dans une main, brandissant de l'autre le doublon, et s'écria à voix forte, « Celui d'entre vous, les gars, qui me lèvera une baleine à tête blanche, au front ridé et à la mâchoire de travers, celui d'entre vous qui me lèvera cette baleine à tête blanche dont la nageoire de la queue est percée de 3 trous à tribord. Écoutez bien, celui d'entre vous qui me lèvera cette baleine-là, celui-là aura cette pièce d'or, les enfants. Hourra !» « Hourra !» crièrent les marins en agitant leurs suroîts pour saluer le clouement au mât du doublon. « C'est un cachalot blanc, dis-je, résuma Achab, en jetant la masse au sol, un cachalot blanc. Que les yeux vous en sortent à l'épied, les gars. Regardez bien si l'eau blanchit, et si vous apercevez ne fût-ce qu'une bulle, donnez de la voix. Pendant tout ce temps, Tashtego, Dagu et Kikeg l'avaient, plus que tous les autres, fixé avec une surprise et un intérêt ardent, et à la mention du front ridé et de la mâchoire torve, ils avaient sursauté comme sous l'aiguillon d'un souvenir personnel précis. « Capitaine Achab, dit Tashtego, ce cachalot blanc doit être celui que certains appellent Moby Dick. »« Moby Dick » hurla Achab. « Alors vous connaissez le cachalot blanc, Tash ? Est-ce qu'il n'agite pas un peu bizarrement la queue comme un éventail avant de sonder ?» demanda le gai Eder délibérément. « Et n'a-t-il pas un souffle étrange aussi ?» demanda Dagu. « Très épais même pour un spermacétie, puissant et rapide, capitaine Achab. »« Et il a 1, 2, 3, oh, beaucoup de fer en dedans de lui, aussi capitaine !» s'écria Kukeg de façon hachée, tous tortis, tortés, tortus, comme suis, et il bégayait en cherchant ses mots, puis faisant un geste de tourner et tourner comme s'il débouchait une bouteille, comme suis. « Tire-bouchon !» s'exclama Achab. « Oui, Kuik, il porte en lui des harpons tout tire-bouchonnés et tordus. Oui, Dagu, et son jet est énorme, pareil à une meule de blé, et blanc comme un monceau de notre laine de Nantucket, après la tonte annuelle des moutons. Oui, Tashtego. Il bat de la queue comme un phoque déchiré dans la tempête. Mort et enfer. Homme, c'est bien Moby Dick que vous avez vu. Moby Dick, Moby Dick. Capitaine Achab, dit Starbuck, qui, de pair avec Stubb et Flask, n'avait cessé de fixer leur supérieur avec une surprise grandissante, mais qui parut enfin frappé d'une idée qui lui donnait la clef du mystère. Capitaine Achab, j'ai entendu parler de Moby Dick, mais ne serait-ce pas Moby Dick qui vous a emporté la jambe? Qui t'a dit ça? S'écria Achab, puis il se tut un instant. Oui, Starbuck. Oui, mes braves, tous mes braves, c'est bien Moby Dick qui m'a dématé. Moby Dick qui m'oblige à me tenir debout sur ce mognon mort. Oui, hurla-t-il dans un sanglot terrible, violent, animal, le sanglot d'un élan frappé au cœur. Oui, c'est cette maudite baleine blanche qui m'a rasé. C'est lui qui a fait de moi un pauvre béquillard empoté pour toujours et à jamais. Puis, levant les bras au ciel, il hurla vers l'infini ses imprécations. Oui, et je le poursuivrai au-delà du cap de Bonne-Espérance, au-delà du cap Horn, au-delà du maelstrom de Norvège, au-delà du brasier de l'enfer, mais je ne me rendrai pas, et c'est pour cela que vous êtes là, les gars. Pour livrer la chasse à ce cachalot blanc, dans les 2 océans, d'un bout à l'autre de la terre, jusqu'à ce qu'il souffle du sang noir et roule sur le flanc. Qu'en dites-vous les gars, serrons-nous les mains à présent, voulez-vous? Je trouve que vous avez l'air courageux. Oui, crièrent les harponneurs, et les marins en se précipitant sur le vieil homme hors de lui, l'œil ouvert sur Moby Dick, un harpon aiguisé pour Moby Dick. Dieu vous bénisse. On ne savait si c'était un sanglot ou un hurlement. Dieu vous bénisse, homme. Garçon, allez tirer la grande mesure de grog. Mais pourquoi cette tête de 6 pieds de long, monsieur Starbuck? Ne veux-tu pas pourchasser la baleine blanche? N'es-tu pas en forme pour Moby Dick? Je suis prêt à affronter sa mâchoire de travers, comme les mâchoires de la mort, capitaine Achab, si elle s'ouvre honnêtement au cours du travail que nous avons à faire, mais je suis ici pour chasser les baleines, non pour assouvir la vengeance de mon commandant. Combien de barriques d'huile te rapportera ta revanche si tu la remportes, capitaine Achab? Elle ne te sera pas d'un grand profit sur le marché de Nantucket. Le marché de Nantucket. Pouah! Mais viens plus près, Starbuck. Il te faut atteindre une couche plus profonde. Si l'argent doit être la jauge,
les comptables ont mesuré la planète en la ceinturant de Guinée, une couvre un tiers de pouce. Alors permets-moi de te dire que ma vengeance atteindra le gros prix, ici. Il se frappe la poitrine, chuchota Stubb. Pourquoi? À mon avis, ça sonne vaste mais creux. Des représailles sur une brute muette, qui ne t'a frappé que par aveugle instinct. Folie, s'écria Starbuck. La fureur envers un animal, capitaine Achab, c'est un blasphème. Écoute encore une couche plus profonde. Homme, toutes choses visibles ne sont que des masques de carton-pâte, mais dans chaque événement, dans l'acte vivant, le fait indubitable, quelque chose d'inconnu, mais doué de raison porte, sous le masque dépourvu de raison, la forme d'un visage. Si l'homme frappe, qu'il frappe à travers ce masque. Comment le prisonnier pourrait-il s'évader sans percer la muraille? La baleine blanche est cette muraille dressée devant moi. Parfois je crois qu'il n'y a rien derrière, mais il suffit. Elle me met à l'épreuve, elle m'accable. Je vois en elle une force révoltante, nourrie de vigoureuse malignité. Et c'est ce qui échappe à ma compréhension ce que je hais avant tout. Que la baleine blanche soit un agent ou qu'elle soit un principe, j'assouvirai sur elle ma haine. Ne me parle pas de blasphème. Homme, je frapperais le soleil s'il m'insultait. Car si le soleil pouvait le faire, je pourrais aussi riposter. Il y a une sorte d'équité dans la lutte. La jalousie a présidé à toute création. Mais je ne suis pas soumis aux règles du jeu. Homme, qui est au-dessus de moi, la vérité est infinie. Détourne ton regard. Le regard d'un imbécile est plus intolérable que l'œil furieux d'un démon. Alors, tu rougis, tu pâlis, mon ardeur a embrasé ta colère. Mais écoute, Starbuck, les mots de l'emportement se dédisent eux-mêmes. Il y a des hommes dont les paroles enflammées ne sont qu'un léger affront. Je n'avais pas l'intention de te blesser. Laisse courir. Regarde, là-bas, ces joues de turc aux taches fauves, ces images qui respirent et vivent peintes par le soleil, ces léopards païens à l'existence insouciante, dépourvus du sens du sacré, qui ne cherchent ni n'attribuent aucune raison à leur vie brûlante, toute de sensations. L'équipage, homme, l'équipage. Ces hommes ne font-ils pas qu'un avec Achab dans cette affaire de baleine? Regarde Stubb, il rit. Regarde le Chilien, il ronfle rien que d'y penser. Ton seul jeune arbre ne saurait rester debout dans l'ouragan général Starbuck. Et de quoi s'agit-il? Pense-y, rien de plus que d'aider à frapper une nageoire. Ce n'est pas un haut fait pour Starbuck, qu'est-ce d'autre? Ce n'est pas pour une seule pauvre chasse que la meilleure lance de tout Nantucket va reculer alors que chaque matelot empoigne une pierre à aiguiser. Ah, tu es dans l'étau d'une contrainte intérieure. Je vois, la lame te soulève. Mais parle, parle donc. Oui, oui, ton silence alors parle pour toi. À part, ces poumons ont bu le souffle de mes narines dilatées. Starbuck, désormais, m'appartient. Il ne peut plus me résister sans révolte ouverte. Dieu me garde, qu'il nous garde tous, murmura Starbuck à voix basse. Tout à la joie de la soumission muette, envoûtée du second, Achab n'entendit pas cette invocation de mauvais augure, ni pour l'instant le rire étouffé qui monte de la cale, ni le sifflement prophétique du vent dans les cordages, ni le battement sourd des voiles contre les mâts comme si leur cœur défaillait tout à coup. Mais dans les yeux baissés de Starbuck se ralluma le feu opiniâtre de la vie. Le rire souterrain s'éteignit, le vent souffla, les voiles se gonflèrent, le navire alla à nouveau de l'avant. Ah, signe et présage, pourquoi n'insistez-vous jamais? Mais ombre, vous êtes bien plus des prophéties que des avertissements. Mais vous n'êtes point tant des prédictions venues du dehors que la confirmation d'événements qui se préparent intérieurement. Car il n'est guère besoin de contraintes extérieures pour que nous obéissions aux appels de notre être le plus intime. La mesure, cria Achab. Lorsqu'il eut reçu le pot d'étain plein jusqu'au bord, il se tourna vers les harponneurs et leur ordonna de présenter leurs harpons, puis il les fit tenir devant lui, près du guindeau, arme en main, tandis qu'à ses côtés, les 3 seconds portaient leurs lances, et que l'équipage formait cercle autour d'eux. Alors pendant un instant, il scruta chaque homme du regard. Et ses yeux sauvages croisaient les siens, comme les yeux injectés de sang des coyotes cherchent ceux de leur chef,
avant que celui-ci ne s'élance à leur tête sur la piste du bison. Mais hélas, seulement pour tomber dans le piège invisible de l'Indien. « Bouvez et faites passer, dit-il aux marins les plus proches en leur tendant le pot pesant. Seul l'équipage boit à présent. Que ça circule, que ça fasse le tour. D'un seul trait, les gars, mais d'un bon coup de gosier. C'est brûlant comme les sabots de Satan. Alors, ça fait le tour à la perfection. Ça vous vrille, ça arrache l'œil du serpent qui cherche à mordre. Très bien, presque à sec, il revient d'où il était parti. Donnez-le-moi, les gars, il est vide. Hommes, vous êtes comme les années, une vie si débordante disparaît en une gorgée. Garçons, remplissez-le. Maintenant, mes braves, écoutez, je vous ai tous rassemblés autour du cabestan. Vous, les seconds, formez mon flanc avec vos lances. Vous, les harponneurs, tenez-vous là avec vos harpons. Et vous, courageux matelots, mettez-vous en cercle autour de moi, que je puisse en quelque sorte faire revivre une noble coutume de mes ancêtres pêcheurs. Ô homme, vous verrez que, comment garçon, te voilà déjà. Les pièces fausses ne reviennent pas plus vite. Donnez-le-moi. Eh bien, maintenant que ce pot est plein à nouveau, on n'a plus besoin d'un possédé de la danse de Saint-Guy, fil, trembleur. Avant 16 secondes, croisez vos lances devant moi. Très bien. Que j'en touche le faisceau. Ce disant, le bras tendu, il saisit en leur point de croisement les rayons formés par les 3 lances et leur imprima nerveusement une saccade soudaine tout en regardant intensément Starbuck, puis Stubb, Flax, puis Starbuck. Il semblait qu'il voulût, par une volonté intérieure et sans nom, leur infuser la même émotion sauvage contenue dans la bouteille de Leyde qu'était sa propre vie magnétique. Les seconds fléchirent sous son regard violent, soutenu, surnaturel. Stubb et Flask détournèrent les yeux cependant que l'honnête Starbuck baissait les siens aussitôt. « En vain, s'écria Achab, mais c'est peut-être mieux, car si vous 3 aviez une fois seulement été ébranlés par la plénitude du choc, alors mon propre fluide, cela m'aurait peut-être abandonné. Il eût été possible aussi que vous fussiez tombés foudroyés. Peut-être d'ailleurs que vous n'en avez aucun besoin. Abaissez les lances. Et maintenant, second, je vous investis échanson de mes 3 partisans païens, ces 3 très nobles gentilshommes, mes valeureux harponneurs. Vous méprisez cet honneur? Comment? Quand le grand pape lui-même se servit de sa tiare en guise d'aiguière pour laver les pieds des mendiants. Oh, mes doux cardinaux, c'est votre propre vouloir qui vous y courbera. Je ne vous en donne point l'ordre, c'est vous qui le voudrez. Enlevez la douille et démanchez vos fers, harponneurs. Ayant obtempéré en silence, les 3 harponneurs pointaient à présent devant lui, le dard levé de leur fer de quelque 3 pieds de long. Ne me poignardez pas de cet acier cruel, retournez-les, pointe en bas. Agnorez-vous le côté godet, en haut le soc, alors, avancez échanson, les fers, prenez-les et tendez-les-moi afin que je les remplisse. Aussitôt, allant lentement de l'un à l'autre officier, il versa dans le godet des harpons, jusqu'au bord, le feu liquide du pot d'étain. À présent, vous voici 3 par 3, investissez les harponneurs des calices meurtriers. Étendez-les, vous qui faites maintenant partie de cette indissoluble alliance. Ah, Starbuck, c'est accompli. Le soleil attendait pour se coucher d'avoir donné son accord. Buvez, harponneurs, buvez et jurez, vous qui avez place à l'avant de la pirogue de la mort. Mort à Moby Dick. Que Dieu nous donne à tous la chasse, si nous ne la donnons pas à Moby Dick jusqu'à sa mort. Les longs godets à barbelure furent dressés. Et aux cris de guerre et de malédiction, aux huées adressées à la baleine blanche, l'alcool fut avec un ensemble parfait sifflé d'un seul trait. Starbuck pâlit et se détourna en frissonnant. Une fois de plus, la dernière, le pot fut empli et fit le tour d'un équipage en transe, puis les hommes se dispersèrent. Achab leur fit un signe de la main et se retira dans sa cabine. Chapitre 37. Au coucher du soleil. La cabine. Achab, seul, est assis et regarde au dehors par les fenêtres donnant vers l'arrière. Quel sillage blanc et trouble je laisse sur mon passage, de pâles eaux, de plus pâles joues. Les lames envieuses s'enflent derrière moi pour effacer ma trace. Qu'elles la fassent disparaître, j'aurai néanmoins passé le premier.
Là-bas déborde la coupe toujours pleine. La vague chaude rougit comme un vin. Le fil à plomb d'or sonde la mer. Le soleil qui, lentement, décline depuis le matin achève sa courbe plongeante. Il descend cependant que s'élève mon âme. Elle peine à cette montée sans fin. Serait-elle trop lourde, la couronne que je porte? Cette couronne de fer des rois lombards? Elle est pourtant sertie de pierres précieuses et moi qui la porte, je ne puis voir l'éclat qu'elle jette au loin. Mais je sens obscurément que cet éblouissement engendre la confusion. C'est du fer, je le sais, non de l'or. Elle est brisée, je le sens. Ses bords déchirés me blessent si profond que mon cerveau semble palpiter dans un étau de métal. Oui, mon crâne est d'acier, point n'est besoin de casque dans cette lutte où la charge est lancée contre mon esprit. La fièvre brûle mon front. Oh, il fut un temps où le soleil levant mettait un noble aiguillon et un apaisement le soleil du soir. Rien ne m'est plus. Cette lumière adorable ne m'éclaire pas. Toute beauté m'est une angoisse dont je ne peux tirer nulle joie. S'il m'est accordé de l'apercevoir à l'extrême, je suis privé de l'humble pouvoir d'y prendre plaisir. Je suis damné de la plus subtile, de la plus perverse façon, damné au cœur du paradis. Bonne nuit, bonne nuit. Il agite la main et s'écarte de la fenêtre. Ce ne fut pas tâche si ardue. J'aurais cru trouver du moins un rebelle, mais ma roue dentée s'adapte à tous leurs engrenages et ils tournent. Ou bien, si l'on préfère, ils sont devant moi comme des tas de poudre et je suis l'étincelle. Mais le pire, c'est qu'il faille consumer l'allumette pour communiquer aux autres la flamme. Ce que j'ai osé, je l'ai voulu. Ce que j'ai voulu, je le ferai. Il me croit fou. Starbuck le croit. Mais je suis satanique, je suis la folie elle-même déchaînée. Cette folie furieuse qui n'a de lucidité que pour se comprendre elle-même. La prophétie veut que je sois déchiqueté, et, oui, j'ai perdu cette jambe. Je prédis à présent que je démembrerai qui m'a démembré, soit maintenant, et le prophète et l'exécuteur. C'est plus que vous ne fûtes jamais, Dieu grand. Je me ris de vous et je vous conspue, vous les joueurs de cricket, les pugilistes, les burks sourds et les bandigos aveugles, je ne dirai pas ce que disent les écoliers au brut. Trouvez quelqu'un à votre taille, ne me rossez pas. Non, vous m'avez abattu et je me suis relevé, mais vous vous êtes enfui et caché. Sortez de derrière vos ballottes de coton, je n'ai pas de fusil pour vous atteindre. Venez, Achab vous présente ses compliments. Venez voir si vous pouvez me détourner. Me détourner, vous ne le pouvez sans dévier vous-même. C'est là que je vous tiens. M'écarter de ma voie, quand la route qui mène à mon but immuable est faite de rails d'acier et que les roues de mon âme sont creusées pour la suivre. Au-dessus de l'abîme des gorges, à travers le cœur transpercé des montagnes, sous le lit des torrents, je me rue tout droit devant moi, ni obstacle ni tournant à ma voie ferrée. Chapitre 38. À la brune. Starbuck est appuyé au grand mât. Mon âme est plus que circonvenue, elle est envahie, et par un fou, douleur cuisante et insupportable que le bon sens doive mettre bas les armes sur un tel champ de bataille. Chapitre 39, premier quart de nuit. Stubb, seul, répare un bras de vergue. Ah, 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 que je me racle la gorge. Depuis lors, je n'ai cessé d'y penser, et ce en est la conclusion. Pourquoi? Parce que le rire est la réponse la plus sage et la plus facile à l'étrangeté, et quoi qu'il arrive, il reste toujours ce réconfort infaillible, c'était écrit. Je n'ai pas entendu ce qu'il a dit à Starbuck, mais, à mon humble avis, Starbuck faisait joliment la même tête que moi l'autre soir. Pour sûr, le vieux Mogol a dû aussi le réduire à Kia. Je l'ai compris, je le savais. Si j'avais eu le don de prophétie, j'aurais pu le dire tout de suite. Je l'avais vu en jetant un seul coup d'œil sur son crâne. Eh bien, Stubb, sage Stubb, c'est mon qualificatif. Eh bien, Stubb, et puis après Stubb, on danse sur le volcan. Je ne sais pas tout ce qui va se passer, mais que ce soit ce que ça voudra, j'irai au-devant en riant. Une facestie polissonne guigne sous toutes vos abominations. Je me sens drôle, trait de ridra. Que fait ma juteuse petite poire à la maison pendant ce temps? Elle pleure toutes les larmes de ses yeux.
Je penserais plutôt qu'elle régale les harponneurs qui viennent de débarquer, joyeuses comme un pavillon de frégate. Moi aussi je suis joyeux, trait de ridra. Oh! Nous boirons ce soir à la santé de l'amour, d'un cœur léger, gai et volage. Comme les bulles qui, au bord de la coupe, éclatent sur nos lèvres. C'est un fameux couplet qui appelle Monsieur Starbuck. Oui, oui, sûr, à part. C'est mon supérieur, mais il a le sien si je ne m'abuse. Oui, oui, sûr. J'ai tout de suite fini ce travail, j'arrive. Chapitre 40, minuit. Le gaillard d'avant. Harponneurs, ématez l'hôte. La misaine se lève et l'on voit les hommes de quart debout, flânant, appuyés ou étendus dans des attitudes diverses et chantant en chœur. Notre capitaine nous a donné l'ordre de vous dire adieu, dames espagnoles, de vous dire adieu, dames d'Espagne. Le premier matelot Nantuckeis. Oh, les gars, pas de fadaise, c'est mauvais pour la digestion. Quelque chose de plus stimulant, accompagnez-moi. Ils chantent, tous se joignent à lui. Notre capitaine était sur le pont. Il regardait les nobles baleines qui soufflent et sondent. Oh, les bails dans les pirogues, les gars. Soyez prêts aux bras de vergue, et nous aurons une de ces belles baleines. Allons main sur main, les gars. Soyez gais et gardez le cœur en place. Quand le hardi harponneur pique la baleine. Voix du second sur le gaillard d'arrière. Piquez 8 à l'avant. Le deuxième matelot Nantucket. En avant le cœur, 8 coups là-bas, entends-tu, sonneur? Toi, pipe, pique 8 coups, Noirot. J'appellerai la bordée, j'ai le gosier qu'il faut, une gueule de baril. Comme ça, il passe sa tête dans l'écoutille. Tri, bourdet, en haut. 8 coups, là en bas, grimpez. Le matelot hollandaise. Belle ronflée ce soir, les amis, une nuit fertile pour ça. J'ai remarqué que le vin de notre vieux Mogol, s'il est un coup de fouet pour les uns, est un coup de massue pour les autres. Nous chantons, ils dorment, oui, comme des souches, un vrai premier plan d'arrimage. Là, appelez-les à travers cette pompe de cuivre. Dites-leur de cesser de rêver à leur belle. Dites-leur que c'est le jour de la résurrection, qu'ils doivent les embrasser une dernière fois et se présenter au jugement. Voilà, très bien, parfait, le beurre d'Amsterdam ne t'a pas graissé la voix à toi. Pitsit, les gars, en avant pour 1 ou 2 gigs avant de mouiller l'ancre dans la baie des couvertures. Qu'en dites-vous? Voici l'autre bordée qui monte. Attention, toutes les jambes prêtes, pipe, petit pipe, hurrah pour ton tambourin. Pibé, boudeur et somnolent. Alors frappe-toi sur le ventre et remue les oreilles. Dansons la gigue, les hommes. La vie est belle, hurrah, le diable m'emporte, ne danserez-vous pas? En file indienne et une sabotière au galop. Remuez-vous en avant les jambes. Je n'aime pas ton plancher, camarade, il est trop moelleux pour mon goût. J'ai l'habitude de parquet de glace, je m'excuse de jeter un froid, mais excusez-moi. Excusez-moi aussi. Où sont les filles? Qui, sinon un fou, va prendre sa main gauche dans sa droite et se dire à lui-même « Comment allez-vous? Des partenaires, il me faut des danseuses. » Oui, des filles et de l'herbe. Alors je sauterai avec vous, oui, je me transformerai en sauterelle. Le matelot de Longue-Islande. Bon, les grognons, nous sommes assez nombreux sans vous. Sarclez le grain quand vous le pouvez, dis-je. Toutes les jambes iront bientôt à la moisson. Ah, voilà la musique. Allons-y. En montant, il lance le tambourin par les coutillons. Voilà pipe,
Et voilà les bites du guindeau. Grimpe dessus, allons les gars. La moitié des hommes dansent au son du tambourin, d'autres descendent, se couchent, d'autres encore dorment ou restent étendus sur des glaines de filin. Abondance de jurons. Le matelot assorien, dansant. Vas-y pipe, frappe, sonneur. Bing le ban le bon le sonneur. Tirez-en des lucioles, brise les grelots. Les grelots, dites-vous, en voilà encore un d'arraché tellement je cogne. Alors, claque des dents et cogne toujours. Change-toi en pagode. Joyeuse folie, lève le cerceau, pipe jusqu'à ce que je saute à travers. Déhanchez vos tournures, fendez-vous. Tâche tes go, fumant tranquillement. Ça, c'est un homme blanc, il appelle ça s'amuser. J'économise ma sueur, moi. Le vieux matelot m'annoie. Je me demande si ces joyeux gaillards savent sur quoi ils dansent. Moi, je danserai sur votre tombe, certes. C'est la plus cruelle menace de vos femmes nocturnes qui remontent dans le vent au coin des rues. Ô Christ, pensez à ces flottes verdies, aux crânes rongés de mousse des équipages. Que voulez-vous? Vraisemblablement le monde n'est qu'une boule, à ce que disent les savants, alors autant en faire une salle de danse. Dansez, les gars, vous êtes jeunes, je l'ai été une fois. Le troisième matelot Nantucket. La relève, oh, ouf, c'est pire que de ramer après les baleines par le calme plat. Laissez-nous tirer une bouffée, tâche. Ils s'arrêtent de danser et se rassemblent en groupe, cependant que le ciel s'assombrit et que le vent se lève. Par Brahma, les gars, il va bientôt falloir amener les voiles rondement. Le Gange du ciel a changé en vent ses grosses eaux. Tu fronces les sourcils, s'y va. Le matelot maltais, étendu, secouant son chapeau. Ce sont les vagues. Ce sont les bonnets de neige qui dansent à présent. Bientôt, elles secoueront leurs pompons. Et si toutes les vagues étaient des femmes, alors je me noierais et je danserais avec elles à jamais. Il n'est rien de plus doux sur la terre, le ciel n'a pas sa pareille. Que ces poitrines chaudes et sauvages, furtivement surprises dans la danse, lorsque la tonnelle d'une étreinte dissimule ses grappes mûres et pleines. Le matelot, sicilienne, étendu. Ne m'en parle pas. Écoute le gars, ce rapide entrecroisement des membres, ces balancements souples, ces timidités, ces trémoussements, ces lèvres, ce cœur, ces hanches, ces frôlements, effleurer sans cesse et rien de plus. Ne pas goûter, juste regarder. Sans cela vient la satiété. Hein, païen, il lui envoie une bourrade. Le matelot tahitien, allongé sur une natte. Salut, sainte nudité de nos danseuses. Les hula-hula. Ah, Tahiti, la voile au rein, les palmes hautes. Je demeure étendu sur ta natte, mais elle ne repose plus sur ta douce terre. Je t'ai vu tisser dans les bois, ô ma natte. Je t'ai apporté jusqu'ici verte encore, mais à présent te voilà flétrie, usée. Ah, ni toi ni moi n'avons pu supporter cet exil. Qu'en sera-t-il si nous sommes transplantés au ciel? N'entends-je pas gronder les torrents qui descendent des cimes aiguës de Pyroïtie, bondissent dans les rochers escarpés, et viennent noyer les villages, l'orage, redresse l'échine et va à sa rencontre. Il saute sur ses pieds. Comme la mer éclate contre la coque, soyez prêts à prendre les ris, mes braves. Les vents croisent le fleuret, mais bientôt à la débandade, ils vont se fendre. Craque, craque, vieille carène. Tant que tu craques, tu tiens bon, bravo. Le second a durement en main, il n'a pas plus peur que l'île du Kattegat, dont le bastion salé soutient le pilonnement furieux des tempêtes de la Baltique. Quatrième matelote Nantucket. Notez qu'il a des ordres. J'ai entendu le vieil Achab lui dire qu'il doit toujours viser le grain, un peu comme on tire au pistolet sur un jet d'eau, faire feu du navire droit dessus. Sacre Dieu, ce vieil homme est un grand type, et nous sommes ses hommes pour chasser sa baleine. Le vieux matelot manois. Comme tremblent les trois pins, ce sont pourtant les arbres les plus durs à la vie
dans tout autre sol. Mais ici ils n'ont que l'argile maudite du pont. Sois ferme à la barre, timonier. C'est par un temps pareil que les cœurs courageux se brisent à terre et que les quilles se fendent à la mer. Notre capitaine a sa marque de naissance. Voyez là-bas, les gars, il y a la même dans le ciel, blême comme la sienne, et tout le reste est ténèbres. Et puis après, qui a peur des ténèbres a peur de moi, je suis taillé à même l'ombre. À part, il veut faire le fendant. Ah, la vieille rancune me rend susceptible. S'avançant. Oui, harponneur, ta race est incontestablement le côté noir de l'humanité, diaboliquement noir, soit dit sans offense. Le matelot de San Jago. Cet Espagnol est fou ou saoul. Pourtant c'est impossible ou alors, en son cas, l'eau-de-vie de notre vieux Mogol est lente à faire son effet. Cinquième matelot, Nantucase. Qu'est-ce que j'ai vu? Des éclairs. Oui. Non, c'est Dagout qui a montré ses dents. Je vais te faire avaler les tiennes, pantin, peau blanche, foie blanc. Le matelot espagnol, allant à lui. Je te surinerai de bon cœur, grande carcasse, petite cervelle. La bagarre, la bagarre, la bagarre. Tachetego, tirant sur sa pipe. Bagarre en bas, bagarre en haut, les dieux et les hommes, tous des brailleurs, fuient. Le matelot de Belfast. Une bagarre, une vraie bagarre, bénie soit la Vierge, une bagarre, foncez les gars. Que ce soit de bonne guerre, enlevez le couteau à l'espagnol, en cercle, en cercle. Le vieux matelot Manoué. Déjà fait, là-bas, la courbe de l'horizon, dans ce cercle Caïn frappa Abel, honnête et joli travail, non? Mais pourquoi Dieu as-tu alors créé ce cercle? Voix du second au Gaillard d'arrière. Audris, amenez les voiles de perroquet, soyez prêts à prendre un riz aux huniers. Le grain, sauté, mais luron, il se disperse. Pi et P, se recroquevillant sous le guindeau. Des lurons, que le Seigneur vienne en aide à des lurons de cette espèce. Cric, crac, voilà la draille de phoque qui part. Bing, bang, Seigneur, baisse-toi davantage, pipe, voilà la vergue de cacatois qui arrive. C'est pire que d'être dans les bois quand le vent tourbillonne au dernier jour de l'année. Qui grimperait en quête des châtaignes à présent? Mais ils sont tous en train de jurer, et pas moi. Ils se préparent un brillant avenir, ils sont sur la route du ciel. Tiens bon de toutes tes forces, Jiminy quel grain. Mais ces gars, eux, sont pires que les grains blancs. Les rafales blanches, ce cachalot blanc, Brère, je viens d'entendre leur bavardage à l'instant et la baleine blanche. Brie, on n'en a parlé qu'une fois et c'est justement ce soir. Ça me fait frémir de la tête aux pieds comme mon tambourin. Ce vieil anaconda leur a fait prêter serment de la chasser. Oh, toi, grand Dieu blanc, quelque part là-haut dans l'obscurité, aie pitié de ce petit garçon noir ici en bas. Protège-le de tous ces hommes qui n'ont pas d'entrailles pour éprouver la peur.